Are we live? Yes. Bann kamarad, bonswar. Mo atann de trwa dimoun log in, join in. Mo kone inpe tar, 22h34. Zedi swar. Gete si pa ena dimoun online. Apre, mo koumans koze. Ena enn ti problem de koneksion se swar. Ena bann video, kan mo ti pe prepar sa live la, mo met bann video pa ti pe zwe. Donk, mo pa kone si zot pe gagn, si zot gagn ki problem de resepsion, nek dir mwa, mo pou reschedule live la at a later time. Non, personn pa pe gagn problem, ena 36 personn la. Zot pe tann mwa bien, tou dimoun? Ale, tre bien. 46 dimoun. Ale, mo koumanse. Alor, ena, mo'nn ert mwa se kelke dernie zour a enn sertenn fason de panse de plizier Morisien ki panse ki dokter zot ena rezon. Ki mo trouv enn dokter pe lir la, hello, Nitish. Tre bien. E ki dokter zot ena rezon, ki fode pa kestionn ditou sa ki dokter dir, parski dokter, gran dimoun sa. Ankor si dokter la sorti deor, ha, ha, on dir, aya! Non, be, sa li sorti deor, li pli kone, li pli konn tou ki tou dimoun isi. Mo pou donn zot de trwa lexanp la, sa ki finn pase lane dernier. E sa, mo pou koumans avek sa ki finn pase lor mo wall. Zot trouve ki mo finn fer bann video presedaman, ki mo finn explike par rapor o vaksin de AstraZeneca, ki so bann danze, ki bann ka ki finn reported an Angleter. Kouma mo'nn pas lor sa lalis la, boukou dokter inn pa dakor ar mwa. Zot vinn zour mwa lor mo wall. Zot dir mwa, "You're wrong. Plainly, you're wrong." Zot pa explik mwa, zot pa vinn dekortik sa ki mo finn dir. Zot pa vinn provide okenn counter argument pou bann lexplikasion ki mo finn done, ditou. Non, sa ki zot finn fer, zot vinn dir mwa, "To ena tor, nou ki pli kone, ki to kalifikasion twa, to pa kapav konpran sa bann zafer la, twa, nou, nou pli konpran ki twa, parski nou, nou mari nou. Nou ena sertifika, nou ena sesi." Me sorry bann kamarad, pa bann zafer la, pa koumsa ki marse sa. To kapav ena kalifikasion. Or, zisteman, si to ena kalifikasion, ki enn dimoun ki pa konn lamedsinn pe poz twa enn kestion, to vinn reponn kestion la. E non pa ve dir, non, to ena tor, se tou. To pa reponn kestion la, selman to deklar to sertifika. Mo montre zot sa ki finn pase on my wall diran se kelke dernie zour la. Alor, les koumans avek sa. Alor, deza, sete sur enn post ki, petet mo bizin ouver enn nouvo window, kot mo montre ki mo'nn demande dan post la. Voilà, li ti anba sa post la. Mo dir, petet ki enn dokter kapav enlighten nou, explik nou, anba, par rapor a le dese du air hostess. De la air hostess. Tre bien. Mo'nn poz kestion, e anba sa, mo finn gagn sa reaksion la, d'enn medsin ki aletranze, an Angleter. Li dir, "Mo'nn swiv enn kour pandan 2 an, apre sa, sepa ki zafer, e subscribe to journals." Li pa reponn, li dir mwa, li ena piti lor bann dimoun ki fer follow mwa, donk li ena piti lor zot, mo bann kamarad. E voilà, me li pa ofer okenn repons a kestion ki mo pe done. E la, dikou, mo dir li ki, bon, be, mari enn comment bien enlightening ki li'nn donn mwa, deziem komanter ki li'nn donn mwa. Isi osi, avan enn lot post, li'nn donn mwa enn lot komanter. Li dir mwa, san ki mo dir li kwa ki se swa la, hein, li dir mwa, "I can take you on a one-on-one." Sof ki, apre, li vinn dir mwa, "I don't need to offer explanation to a knobhead like you," kan mo dimann li explikasion. E li dir mwa, "You're stupidity personified. I have track record, my CV, my certificates, all of my patients, work colleagues who know my worth. I know you what you need to do, bla. I told you what you need to do, bla, bla." Sa ki li'nn told me la, se al fer enn kour, al swiv enn kour ki fer 2 an, bla, bla. Ok, malerezman, mo pa'nn kapav reponn li parski apre 7 minit de so post, be, li ti fini blok mwa, mo komanter pa'nn resi poste. Se erezman selman, mo sagrin li, li'nn gagn ta maltrete avek bann lezot followers ki dan zot drwa parski li'nn vini, li finn deklare lor mo wall. E li domaz, li domaz ki bann medsin zordi zour ena bann latitid koumsa. Alor, kifer, get ki mo pe dir zot ki ti arive lane dernier. Kifer mo pe al lor lane, ah, ti ena enn deziem lexanp. Ti ena enn deziem lexanp, li osi parey. Li osi parey. Donn li so ler de glwar, li osi, hein. Tann. Ayo, pou perdi letan, selman mo ena telman zafer pou dir. Wi, your medical qualifications, sir. Your medical qualifications, sir. Me, bon, mo alim li, mo alim li inpe bien. Se enn long thread, si zot anvi al lir li, al lir li. Tou sa ki mo pe dir li, bon, li pa pe dakor. E li pe deklar pa konpran parski mo'nn bien gagn li. Mo'nn bien donn li so zafer parski to pa kapav vinn lor mo wall, to dir mwa, mo medical qualifications. Selman kan mo poz twa bann kestion medikal, to dir mwa to pa kapav reponn mwa. Swa to ena larepons, to vini, to donn mwa larepons. Swa to ferm to labous. E non pa to dir mwa, "You're wrong." San explik mwa kouma mo wrong. Amwin to pa kapav explik mwa kouma mo wrong. E si to pa kapav explik mwa kouma mo wrong, pa vinn deklare, pa vinn deklar pli kone. Get ki ti arive lane dernier. Lane dernier, lorganizasion World Health Organization inn dir o depar ki fode pa met mask. Sete la rekomandasion de lane dernier, debi de la pandemi, zis bann dimoun ki pe tret bann pasian Covid, zis zot ki bizin met mask. Alor ki nou pa ti kone, alepok, sipa nou kapav pozitif, ena 2 semenn kot dimoun la pa kone sipa li pozitif ou pa. Me sa dimoun la, si li panse li healthy, li pa pou met mask. Alor, mo ti exprim sa dan enn group de, an fet, better than that, mo fini met video la. Donn mwa enn segonn, hein, hop. Non, pa sa, nanana. Kot ki ete sa? Ah, mo montre zot, mo montre zot kamarad taler. Mo vinn lor la, la, mo vinn lor la, montre zot nou kamarad Manish osi taler la. E, kot mo'nn ouver sa? Hold on. Ah, vwala. Sa, sete lane dernier, sete le 31 mars 2020. Kot ena bann sertin, mo ti pe dir, ena sertin dokter ki pe mislead dimoun, ti dir zot pa met mask. Alor, mo rakont zot zistwar la, la. Res dan ler 3 er tan. Alor, si ti agas mwa, zot kone, ena enn group lor Facebook, Covid-19 Mauritius, ena de group koumsa. Enn zere ladan par bann medsin. Ladan, mo ena enn kamarad ki ti mem kolez ek mwa, ki dan Sid Afrik aktielman, li medsin laba. E li ti invit mwa vinn moderator, li met mwa moderator dan group la. Me nou gagn enn gro disagreement, parski li pe met bann post, e li pe dir dimoun, pourtan se enn medsin la, hein, pa bizin, kan zot sorti, zot pa met mask. Zis si to malad, to met mask. Se enn zafer ki extrememan, mo pou dir li fransman, li mari kouyon. Mari kouyon sa zafer la. Parski, deza, ena bann dimoun ki pa malad, ki zot pa kone zot ena malad la. Donk, si zot swiv so konsey, zot pe sorti, zot pa infekte dimoun. Alor, se exakteman sa ki mo finn dir. Sa, sete lane dernier, an 2020. Zot kone ena enn sit web ki apel The Wayback Machine. The Wayback Machine, ki li fer, li retras ki manier bann website ti ete, ki bann paz ti ete lor sa bann website la dan letan. Nou al gete an fevriye de lane dernier. Zordi dabor, zordi. Zordi, sa se le sit de World Health Organization, WHO. Ok? Sa, li explik zot when and how to use masks. Sa mem paz la, zot finn updated avek letan. Last updated ti 1er desam 2020. Si nou al lor Wayback Machine, sa se Wayback Machine, Internet Archive, The WHO, bla, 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 sa mem paz la, selman datan du 7 fevriye 2020. Vwala sa ki sa paz la ti pe dir. When and how to use mask, mem size. If you are healthy, you only need to wear a mask if you are taking care of a person with suspected COVID. Samem sa, vwala seki le World Health Organization ti rekomande la dernier fwa. When to use a mask. For healthy people, wear a mask only if you are taking care. Savedir zis kan zot pe okip enn dimoun ki ena COVID, lerla ki zot bizin port enn mask. Alor mwa, depi sa lepok la, mo ti pe dir sa zafer la pa bon. Bann la bizin fer 1000 komite pou ki finalman zot finn deside an zin. Montre zot le soz la. An zin, sa se le 7 fevriye, mwa, mo ti pe dir sa depi an mars. 3 mwa apre, an zin, e, ah, avan, atann. Non, mo montre zot sa an zin la, avan. Mo montre zot, mo fini dir zot. Vwala. An zin, le 6 zin 2020, BBC article, Wear masks in public, WHO says in new advice. E bon, zot tou, enn boukou dimoun pe riye parski zisteman, lane dernier, pandan konfinnman, mo ti pe bien lager kont sa, mo bann live ti lor la, e mo ti pe koz sa bann zafer la, parski mo ti pe lager toulezour kont bann dokter, parey kouma toulezour mo pe lager kont bann dokter zordi. Selman la dernier fwa, sete sur la kestion des masques. E, anfet, sa ki finn arive, dan le group kot zot ti invit mwa laba, pou enn group zere par bann medsin etranze, me morisien, pou inform di Covid a Moris, zot ti met mwa kouma moderator dan sa group la. Me zot ti pe donn false advice, zot ti pe dir, zot ti pe swiv blindly. Donk, ena enn kategori medsin dan sa, le monde dans lequel nous vivons, ki zot pa pou reflesi par zot mem, zot. Zot pou swiv toultan sa ki World Health Organization pou dir. Ok? E sa, li tre move parski le medsin, li tign enn trik kot li bizin respekte dimoun. Li bizin respekte lasante dimoun. Me sa ki lot la la pe dir, sa ki World Health pe dir, World Health Organization pe dir, be li pou fer li blindly, li pa pou poz li kestion si pa li bon, si pa li pa bon. Or, mo ti ena enn lot kamarad dokter, li osi parey, kamarad lekol dokter, ki li osi, li ti pe met komanter kont sa bann dimoun dan sa group la, sa bann lezot dokter la, li, li dan Moris, li. Li ti pe dir ki li pa dakor, e bann la ti pe efas so komanter, parey kouma mwa. Ok? Alor, sa osi ti ena, mo ti ouver li la. Pa kone si mo pou trouv li. Oops, hold on. Mo close bann paz ki mo'nn deza ouver, koumsa li inpe pli fasil pou mo rode. Vwala, mo montre zot ki ti arive dan sa group la, nou ti gagn trik. E sete, sa se, nou diskit sa apre on my wall. Li dir mwa, these people, sa se sa kamarad ki ti dan group la avan. These people need to find a way to donate the mask and not leave the house. Savedir ki li pe dir zot la, sa, alepok, ki zot ti pe dir, si to ena mask, donate sa personel lopital. Pa met mask la twa, donate. Ridiculous. Bref, e finalman, apre, nou diskite, e, bon, bel diskision, e sa kamarad la osi, so bann, mwa, mo komanter ti efase, enn lot kamarad ti pe dir mwa, vwala, you remove comment. Bann la inn tir mo comment. Donk, sa ki mo pe rod dir la, ti ena enn gro zefor lane dernier kont le port du masque par bann medsin. Donk, se pa forseman alepok ki bann medsin la ti ena rezon. Apre, World Health Organization, an zin, le 6 zin, inn sanz so fason voir lesoz. Apre plizier meeting endless, zot finn deside, ok, nou bizin dir lapopilasion met mask. Kan boukou dimoun finn deza infekte parski zot finn sorti, zot finn swiv sa rekomandasion de WHO la, pou zot pa met zot mask. Donk, vwala sa ki apel dokter. Vwala kouma le dokter, li, li bound par so bann allegiance, li bound par so bann sef, e li oblize swiv bann lord ki zot finn gagne depi lao. Kifer mo pe dir zot sa zordi? Anou ekout nou kamarad Trump. Ok? Vwala, li la. Zot, si zot fini dir ki sa vaksin la, li enn vaksin korek, li enn vaksin efikas. Se enn vaksin ki li efikas a plis ki 80%. Dan Lenn, ena plis Atann la, hein. Enn regilater indien, ou kone, dan Lenn, ki nou apel Bharat Biotech, setadir enn laboratwar ki li, li prodwir bann vaksin, e pa zis li prodwir sa vaksin la, fini donn so approval, ek osi bann komite siantifik, bann dimoun ki fer resers lor bann vaksin, zot, si zot fini dir ki sa vaksin la, li enn vaksin korek, li enn vaksin efikas. Se enn vaksin ki li efikas a plis ki 80%. Dan Lenn, ena plizier milion dimoun ki fini fer sa vaksin la. E personn pa finn gagn okenn bann lefe segonder ki grav. Sa vaksin la, depi boukou letan, finn fini koumanse, dan Lenn zot pe servi li a grann esel, e li fini koumans montre so efikasite. Alor, anfet, mo ti pe anvi montre zot sa bout kot li dir ki l'OMS pe dir nou fer sa la, me mo'nn rat bout la, mo krwar. Bref, la ki li dir zot, li osi enn medsin parey, ki li dir zot, dan Lenn, pena okenn problem. Me si to fer enn search, tou bann lartik ki'nn sorti dan Lenn, To al gete si pa ena dimoun ki'nn gagn problem ek sa ou pa, ki'nn raporte par lapres. Ok, ala resers la, la. Ok. Alor, isi, ena enn artik de New Indian Express ki dir, ki demanti ki non, enn dokter pa'nn mor avek vaccination. La, li korek. An zanvie, isi, li parl de Madurai, se pa lamem soz la, isi, Karnataka. Dies 2 days after given jab, government says no link, sirman. Touzour deny. Agra doctor 77 dies a week after COVID, se pa ki lafer. Tou bann search result ki nou pe gagne la, hein. Time of India, India Times. Ale, bien bon. Hindustan Times, barely 22 days after taking first jab of vaccine, medico dies. Woman healthcare worker in Telangana, IndianExpress.com, dies 11 days after. India Today, 40-year-old driver dies hours after second COVID vaccination, ouais, vaccination center. Ok. Two dead after receiving jab. India's COVID vaccination drive. Two dead after receiving jab. Ok. After 13 deaths post-vaccination, doctors urge. Sa osi enn trik indien, sa, hein? Enn zournal indien. E first post-vaccination death reported in India. Be, Jagutpal ki pa fek dir la? Ki li'nn dir? Li'nn dir non, inn servi sa par milion dimoun an Inn, pa finn ena okenn trik grav. Krwar limem zot. Krwar limem. Atann. Apre, bann lezot zafer ki dir, li vinn dir fake news. Aster, vwala, sa mem 9 er, 9 minit, Lenn pa finn gagn okenn zafer grav. A 13, li pe koz lor fake news. Me, ok. Vwala, anou ekout mintnan Misie Gobin. Misie Gobin, li koumans koze, li koumans dir bann zafer interesan a 20 minit 30. Sa se enn live du Défi Média an pasan, hein. Broadcasted by Défi Média. 2 minit 30. Anou ekout Misie Gobin. Dan lezot pei. Atann. Nou fer li enn zoli dialog. Misie Gobin, mo poz ou enn kestion. Be, sa vaksin la, nek dir mwa enn kout, eski li'nn pas par enn prosesis normal sa pou fer? Eski tou bann zafer inn respekte kan inn fer sa vaksin la? Ouswa zot finn akseler prosesis la pou fer sa vaksin la? Nek dir mwa enn kout, silvouple, Misie Gobin. Nou pa kone, nou pe poz kestion, ou kone. Nou get enn kout ki Misie Gobin pou dir. Moris, nou, nou gagn nou bann premie ka dan lemwa mars. Alor, li fer enn tipe plis ki enn an depi ki lemond inn kone ki apel COVID-19. Si nou pran zanvie 2020 ziska aster la, fer zis enn an e kelke mwa. E mo met ninport kisannla o defi. Vinn donn mwa enn lexanp ki dan enn an, lindistri farmasetik finn devlop enn vaksin kont enn viris. Zame finn ena sa dan listwar lemond. Devlopman enn vaksin, li pran o minimem, an zeneral, 5 bann lane. Bizin devlop vaksin la, fer tes, fer tes lor sertin bann zanimo, kom kobay, answit fer tes lor enn target population, answit fer enn deziem vag tes target, answit met a la dispozision de tout la popilasion. Se la premie fwa dan listwar de limanite ki ena enn vaksin inn aprouve par l'OMS for emergency use dan selman enn laps de tan de enn an depi ki nou konn lexistans enn viris. Si kikenn kapav trouv enn lot lexanp konparab, li vinn delavan. Mersi, Misie Gobin, pou onette dan sa repons la. Efektivman, bann kamarad, Misie Gobin, li ena rezon. Enn vaksin, li pa fer an si pe de tan. E sa vaksin la, li pran zis 1 an dan plas, o dir de Misie Gobin, li ti sipoze pran 5 an. Be sa dir zot boukou zafer, mo les zot reflesi zis lor la. Ok? E kouma mo trouv enn komanter ki pe dir mwa la, noumem kobay la sa, Ruben. Efektivman, noumem ki kobay. Noumem ki sa zanimo lor ki pe teste sa la. Noumem lor sa targeted population ki pe teste sa la. Lapopilasion di mond ki pe teste sa la. Be, vwala, exakteman, Javed, sa mem mo pe dir. Noumem target population la. Alor, vwala pou zot, zot finn konpran li par le mo de Maneesh Gobin an personn. E ena enn deziem ti zafer ki li ti razoute la, mo gete ki minit sa, mo not li. Sete a 24 minit 20. Mo pa rapel ki ti ete. Alor, nou gete enn kout la, a 24 minit 20. Such as the COVID-19 pandemic. This vaccine has not completed the same type of review and process in those countries as would have been the case in normal circumstances. And the Ministry of Health and Wellness is making the vaccine available due to existence of a public health emergency. Alor, donk, ki li ve dir ki sa vaksin la pa finn pas par prosesis normal ki abitie fer. Sa mem li ti dir zot avan, anfet, e ki zot pre fer sa an ka emergency. Donk, vwala, lamem li pe dir tou la pou zot. Aster, nou revinn lor sa bann zistwar dokter komansman la. Mo montre zot ki doctors can be wrong. Ok? Montre zot, mo pas enn lengthy portion de mo live, enpe tro long, mwa, mo panse, mo ti kapav shorten it. Me mo ti anvi fer zot konpran bien ki dokter, zot fer erer. E ki dokter blindly follow World Health Organization. Mo montre zot mo kamarad dan sa group la ki'nn fer. Met mwa deor depi sa group la, pou zot, parski mo oze koz kont World Health Organization. E apre 2 mwa, World Health Organization inn vinn dir mem zafer ki mo ti pe dir 2 mwa oparavan. Ok? Ti pou ena mwin spread si zot ti ekout mwa. Alor, zordi, enn ta dokter pe vinn koz boukou lor mo wall, pe vinn deklare lor mo wall, parski zot deklar konn plis, selman zot pa fouti de donn enn explikasion kont bann pwin ki mo finn raise. Ok? Se enn realite, mo pa pe brag nanye la, se enn realite. Mo'nn poz kestion, mo'nn demande, zot pa finn donn repons, mo'nn provide dokiman di sit di gouvernman de UK, zot pa finn reponn sa ki mo finn dir zot. Zot pa'nn koz lor la. Ok? Alor, mintnan, mo pou montre zot le CV de enn medsin. Mo pa ankor fini analiz sa. Mo pou travay lor la ziska demin, mo pou fer zot enn rezime de sa ki sa misie la pe vinn dir. Sa misie la, sa dokter la, mo montre zot so CV. LinkedIn. So boug la, mo pa tro kone kouma pronons so nom. Nou get so CV enn kout. Ok? Li'nn koumanse kouma enn veteriner, li'nn gagn training an veterinary medicine. Me apre sa, li'nn coordinate bann zafer Ebola Vaccine Program. Apre sa, li'nn fer enn konpagni, enn trik dan, Univax, enn konpagni, je suppose, e ki li'nn invant enn nouvo vaksin, enn nouvo teknolozi vaksin. Ok? Apre, li ti the head of vaccine development an Almagn, German Center for Infection Research, depi 2017. Ok? Apre, li vinn managing director de Vareco, kot li independent vaccine consultant with long-standing track record in academia, vaccine industry. Se pa ki zistwar. Sa boug la inn avoy enn let a World Health Organization. Ok? Alor, sa boug la, li, li pe koz vaksin, li. Ok? Li enn exper dan lavaksinasion. Li'nn avoy enn let a World Health Organization, li dir zot, "Stop the madness." Konpran sa bien la. Ena tou kalite dokter ki pe vini, zot pa okenn spesialis dan vaksin. Zot pe vinn dir mwa ki mwa, mo pa spesialis, mo pa dokter, donk ferm mo labous. Me zot, zot pa spesialis an vaksin, zot. Sa boug la, li enn spesialis dan vaksin. Mo montre zot video ki li finn anrezistre, mo pou tradir li pou zot. Me mo pa pou montre zot sa ki li pe dir an gro, parski li tre long, mo bizin al etidie li net. E demin, kan mo gagn konpran exakteman momem, parski li enn long zafer, mo pa pou nek trape donn zot. Kan mo gagn konpran momem sa ki li pe dir, mo pou vinn explik zot li an term ki mo pou sey dim down, anfin, dim down, sorry, ki mo pou sey explike pou tou dimoun konpran, san bann term teknik. Si mo lir li taler la, boukou term teknik ki momem mo pa pe konpran, mo bizin al research sa bann term la, ki sa ve dir, pou mo kapav explik zot sa dan enn fason pli kler. Ok? Mo montre zot deza lapel ki li'nn fer o World Health Organization. Immediately open the scientific, a PhD in virology, and I have a long-standing career in human vaccinology. Alor, li pe dir ki li ena enn gran karyer dan lavaksinasion. To immediately open the scientific debate on how human interventions in the COVID-19 pandemic are currently driving viral immune escape. Fek fer sa, hein, le 11 mars. Alor, li pe dir zot ki bizin fer enn lespes komision danket sir koman sa ki zot pe fer an se moman la pe fer enn zafer ki apel viral immune escape. Mo pou al explik zot sa demin ki sa ve dir, li konplike la, live la inn vinn bien long. E nou kontign ekout li, li pa long sa video la, ankor 1 minit. I'm urging you to invite me for a scientific hearing open to the public and to scientists all over the world. Donk, li pe dir bann la, invit li pou ki ena enn public debate, enn public hearing pou bann la ekout sa ki ena pou dir e ki lemond bizin tande. On this very topic. Lor sa topik la. Ignoring or denying the impact of stringent infection prevention measures combined with mass vaccination using prophylactic vaccines is a colossal blunder. Mo pa kone si pa mo pou kapav tradir sa bien. Li pe dir si zot ignor sa ki pe arive la, ok? Ena de zafer ki bizin mars ansam. Mo pou al explik zot sa plis an detay demin. E si zot ignor sa, ouswa zot deny ki sa pe arive, se enn mari blunder ki zot pe fer. Colossal blunder. Please do listen to my cry of distress. And let's first and foremost deliberate on a scientifically justified strategy to mitigate the tsunami of morbidity and lethality that is now threatening us. And let's meanwhile devise a strategy to eradicate the steadily emerging highly infectious variants. Ok, alor, li pe dir ki ena bann variants ki, a fason ki zot pe prosede anmemtan, li pe kree viris la pou vinn highly infectious. Ok, sa pe create an environment pou ki ena viris la vinn pli grav, kot li ena enn tsunami, li pe dir, of morbidity and lethality. Donk, pou li, nou pe viv dan enn moman tre grav an se moman, kot le World Health Organization pe gro fane avek fason kot zot pe zer sa bann pandemik la. E nou ena bann dokter ki zot, zot azir kouma robo, ki non selman zot pe swiv tou sa ki World Health Organization pe dir a la lettre, san kestione, parski they can't think for themselves, these people. Ok? They can't think for themselves. Sa ki World Health Organization dir, sa mem zot pou fer. E sa boug la, li pe dir li, e se pa ninport ki, li pe vinn dir ki World Health Organization pe fane, li pe plead ar zot, dir zot, "Ekout mwa, ekoute ki mo pe dir, avan ki sa vinn tro tar." Ok? Pandan ki bann la pa ankor ekout li, pa kone si bann la pou ekout li mem. Zafer la pe fane, dokter pe swiv blindly sa ki World Health Organization pe dir. And the worst part, tou bann lavwa ki pe leve kont sa, kouma mo lavwa, zot pe rod silence. Zot vinn lor mo wall, zot pe rod intimid dimoun, zot pe rod belittle people, zis pou tegn sa lavwa la, parski zot panse ki zot ena rezon. That's not how a democracy works. E mo invit bann dokter, si zot pli kone vreman, pa vinn dir mwa ki mo ena tor. Vinn prouv mwa ki mo ena tor. Vinn pran bann zafer ki mo'nn dir, kan mo finn koz lor lotopsi. Kan mo finn dir ki enn left ventricular, ena enn lartik ki dir AVC, AVC se latet, brain, ena enn lartik ki dir ke se leker. Pa tro kone ki ete. Ki li AVC ouswa ki li left ventricular failure, sa pa ve dir ki sa pa finn koze par le vaksin. Nou pe koz de zafer konpletman diferan la, hein. Mo'nn revinn a mo trik sur mo wall. Le monsieur, lui, dan sa video la, li pe koz lor enn lot zafer, enn lot danze ankor. Donk, bann kamarad, demin, mo pou dekortik sa ki sa misie la dir, mo pou explik zot sa ki lexper dan vaksinasyon pe dir nou. Donk, mo donn zot randevou demin tanto, demin apremidi. Si mo pa gagn tan fer li demin, se sera samdi swar. Ciao vous zot, e partaz sa video la, fer zot bann kamarad kone. Bye bye.